Hoa here mā tātou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei iā Hiti FM, te mau mahana atoʻa. I niʻa i te reni natirara teie hoʻi ʻāpī e parauhia e Facebook. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana toru, 6 nō Fepuare 2019. Teie mahana, tē ʻoaʻoa nei Hiti FM i te fāriʻiraʻa i te hōʻē manihini, nō te ʻāmui roa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi nei, nō te haere mai ia e tuatāpapa, e hōroʻa atoʻa mai te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te tahi tāʻatiraʻa o tā rātou e tiʻaʻau nei i teie mahana nei. Nō reira nō te faʻahou atoʻa ra, e aniani tātou i tōna mau manaʻo nō teie taime nei. ʻIa ora na. ʻIa ora na. E nehenehe anaʻe e faʻaʻite mai tō ʻoe iʻoa? ʻO Leila Mahaʻi, faʻaipoipohia Didier. Leila, i teie mahana nei, mai te mea ra tē vai nei te tahi tāʻatiraʻa o tā ʻoutou e tiʻaʻau nei, nehenehe anaʻe e haʻapāpū mai? E, tēnā, te iʻoa o te tāʻatiraʻa maori ra ʻo te Rima o te Here. Te pū o teie nei tāʻatiraʻa tei papeʻete ia i te aroā nō te fare pureraʻa Tīvinite. Te hōʻē pūhaparaʻa atoʻa i roto o te faʻanahohia mai, hōʻē piha, o te hōroʻa atoʻahia mai e tautururaʻa ia mātou nō tā mātou nei mau faʻanahoraʻa. Leila, nehenehe anaʻe ʻoe, ʻeiaha paha te taʻatoʻaraʻa roa, mea hōroʻa riʻi mai rā ʻoe i te tahi mau tātararaʻa, te tahi mau manaʻo i niʻa i te auraʻa te parau, te Rima o te Here? Te Rima o te Here, maoti, nā Hereata tō mātou ia peretiteni tuhaʻa, tei Farāni ʻōna, nāna i ʻōpua teie nei tāʻatiraʻa e haʻamau i te fenua Farāni nā mua roa, ʻa piti matahiti teie nei, e ʻua tae roa mai teie nei tāʻatiraʻa i te fenua nei, ʻa toru ʻāvaʻe i teie nei. E aha te auraʻa o te parau nō te Rima o te Here, maoti tē vai ra hōʻē maʻi, hōʻē taureʻareʻa, mea ʻāpī roa ʻōna e ʻua tupuhia ʻōna i te hōʻē maʻi i te fenua Farāni, ʻua faʻaruʻe mai i teie nei mahana. E, nā teie nei taureʻareʻa i faʻanaho te parau nō te pāpaʻi i te hōhoʻa nō teie nei rima. E, nō te faufaʻa tāna e nehenehe e hōroʻa mai i te mau maʻi atoʻa nō Pōrīnetia e haere atu i te fenua Farāni, hou ʻōna ʻa faʻaruʻe mai i teie nei ao. Te parau ia nō te rima. Tē vai ra te hōhoʻa menemene, nō te mea te hōhoʻa menemene i niʻa iho i teie nei hōhoʻa nō te Rima o te Here, maoti rā te parau ia nō te taʻatoʻaraʻa o te fenua, ʻaita i parauhia e fenua Tahiti noa, te taʻatoʻaraʻa o te paraneta nō te mea, te parau nō te mau taʻata e ʻāfaʻihia nei i roto i te fare maʻi nō te hau Farāni, e, ʻua rau huru te mau taʻata i roto i te paraneta nei. Te tahi atoʻa, e taipe paha teie, ʻeiaha e paha, haʻapāpū tātou i te parau, taipe, te hōhoʻa ia nō te manu? E, te hōhoʻa nō te manu, maoti rā ia, te parau ia nō te taʻata Tahiti i roto i tōna tiʻaraʻa taʻata, e ʻere taʻata reva, nō te mea e taʻata tiʻaturi te taʻata i roto i te oraraʻa nō Pātitifā. Nō te mea, nā mua tei Tahiti noa tātou, tei Pōrīnetia noa tātou, maoti rā, mai te peu e heheu faʻahou-anaʻe-hia e hōhonu roa atu, tē vai ra hōʻē tāʻamuraʻa i roto ia Pātitifā, e tē vai ra te hōʻē taipe nō te manu, e parauhia ʻōna te here. Māuruuru maitaʻi Leila nō te mau tātararaʻa tā ʻoe. Mea nehenehe roa te parau nō te tāʻatiraʻa. E te fā te tāʻatiraʻa, maoti rā te aupurupururaʻa hoʻi ia tātou. Nō te taime tātou e reva i te fenua Farāni, nehenehe te reira mau te ʻōpuaraʻa e te fā te tāʻatiraʻa. E, hou te hōʻē taʻata maʻi e hāponohia atu i Farāni, e tītauhia mai mātou e haere i te fare maʻi nā mua e fārerei i te tahi mau taote nō roto te tahi mau piha atoʻa nō teie nei taʻata maʻi. E ʻia oti e faʻanaho i roto i te hōʻē tāuʻaraʻa parau, i roto i te hōʻē tāuʻaraʻa parau, e aha teie nei tā mātou e nehenehe e hōroʻa nō te taʻata e maʻi. Nō te mea tē vai ra te parau nō te parau tiʻaraʻa taʻata, ʻia faʻanahohia tēnā vāhi nō te mea mea ʻaufau nā mua roa. E moni hoʻi ia nō te haere hāmani i te parau tiʻaraʻa taʻata. ʻA tiʻa noa atu ai tē vai ra te parau fānauraʻa, nō te mea tē vai ra te tahi mau taʻata tō tātou ʻua faʻaruʻe mai i te fenua Farāni, e tē vai ra, mea rahi roa, e toru ānei rā, ʻaore e maha ānei rā taʻata, hōʻē ā tō rātou iʻoa. Hōʻē ā mahana fānauraʻa. Teie nei, hape atu ra hoʻi, hape atu ra hoʻi te faʻahoʻiraʻahia mai nō te mea e ʻere tēnā, e ʻere nō teie taʻata teie mea, teie faʻanahoraʻa, ʻaita ʻōna i pohe, e? Nō reira, tītauhia ai te parau nō te parau fānauraʻa, ʻia ʻāfaʻi atoʻa nā muri ia rātou. Te auraʻa ra, tuatāpapa hōhonu maitaʻi te taʻata, e tae noa atu tāna mau parau tiʻaraʻa taʻata, te reira mau, e. Ok, Leila. Nō te hōʻē mau, nō te hōʻē maʻi, mai te mea ra e pae nau tumu parau rarahi roa tā ʻoutou e tuatāpapa nōna. E te tahi atoʻa rā mau tautururaʻa tāna e fānaʻo, hau ʻoia ia Teretue. E, nō te mea ʻia ʻite mai ʻoe, e mea rahi roa te mau taʻata, ʻaore rātou e fānaʻo nei te parau nō te ʻahu māhanahana. Nō te mea te ʻahu māhanahana, i ō tātou nei mea veʻaveʻa, e. E haere nei tātou i Farāni mea nāvaʻi te toʻetoʻe. E tītau mātou e, ʻia tauturuhia mai te nā pae nō te parau nō te mau ʻahu māhanahana ʻia ʻāfaʻi mai iho ā. E, ʻua ʻite au ē, te taʻata Tahiti mea roa nāna faʻanehenehe iāna. Terā rā mau ʻahu e ʻite ʻoʻomo faʻahouhia nei, nehenehe ānei rā e tauturu i teie nei tāʻatiraʻa. Maoti teie nei mau tauturu nō te parau nō te ʻahu, tē vai atoʻa ra te arataʻiraʻa. Nō te mea te arataʻiraʻa, te faʻaroʻoraʻa ʻoe i te taʻata maʻi, terā taime, nōna terā taime. Nō te mea, tē vai ra te mau tamariʻi, ʻaita e haere faʻahou nei e hiʻo te tahi mau metua tō rātou ʻia hāporonaʻihia atu i te fenua Farāni. I roto i tēnā taime ʻo mātou tei reira. ʻO mātou te mau tiʻa e nehenehe e ʻāparau maitaʻi i te mau taʻata maʻi. Mai te peu tē vai ra te tahi mau parau hopeʻa tā rātou e nehenehe e hōroʻa mai ia mātou, tei ʻō nei mātou. Tē vai ra te tahi mau tiʻa i roto ia mātou, te mau mero, mau tiʻa faʻaroʻo. E, nō reira, ʻaita mātou i faʻaʻere tēnā vāhi, ʻua tītauhia te mau taʻata hinaʻaro atoʻa e faʻaō mai i roto ia Te Rima o te Here, ʻua rau te huru te parauraʻa o te tiʻaraʻa o te taʻata. Nō te mea e tiʻaraʻa taʻata noa te hinaʻarohia, e te ʻāʻau here, e te hau. I te fenua Farāni, ʻaore rā i te fenua o Aotearoa nei, New Zealand, mai te ʻite nei au, tē vai ra nā fenua e piti e manaʻohia nei nō te ʻāfaʻiraʻa, nō te faʻarevaraʻa i tō tātou mau taʻata maʻi. Tē vai ra te mau tino o tei pāpū teie mahana nei nō te fāriʻiraʻa mai tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e tere i terā mau fenua. I te fenua Farāni, maoti tō mātou ia peretiteni tuhaʻa, ʻo Hereata Toti Lenoir. ʻŌna hoʻi ia te pū, te roro feruri nō te haʻamauraʻa i teie nei tāʻatiraʻa nō Te Rima o te Here. I Farāni ia. E piti matahiti, no, 28 noa tōna matahiti, tō Hereata. Nō te mea haʻamāuruuru maitaʻi mātou iāna nō tōna itoito. E, i te fenua Aotearoa, mea pāpū i roto i teie nei mau taime e haere mai nei, tē vai ra hōʻē tiʻa tō mātou, i roto i tā mātou nei pupu ʻo Tūteari, e, ʻōna tē tonohia e haere i te fenua Aotearoa. Leila, e hoʻi mai tāua i te ʻōmuaraʻa nō te tāʻatiraʻa, nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai e aha mau, i ʻāfea ra te tāʻatiraʻa te haʻamauraʻahia mai, ʻua hōʻē matahiti teie nei, ʻaore rā ʻaita? ʻAita, e ʻaiū noa ia teie nei Te Rima o te Here, e toru noa ʻāvaʻe. E toru noa ʻāvaʻe i te fenua Tahiti nei, piti matahiti i te fenua Farāni, e roto rā i te parau nō te haʻaraʻa mea iti roa te taime, nō teie nei roa i haʻamauhia ai. E, ʻua haere atoʻa mai mātou e tāpiri i te mau tāʻatiraʻa o tei haʻamauhia, ʻua hau te 14 matahiti teie nei mai iā Atauturu iāna, i niʻa iho i te fenua nei, mea mātarohia hoʻi ia e te rahiraʻa o te taʻata, e ʻua tāpiri atoʻa mātou iā rātou nō te faʻarahiraʻa atu te parau nō te tautururaʻa. Te mau rohi mārō noa ra ʻo Atauturu iāna, ʻaita e fifi tēnā. E ʻere nō te iʻoa noa, nā te taʻata rā e nehenehe e haere mai tauturu, nō te faʻahaereraʻa i mua. Te auraʻa ra, nehenehe i roto i te mau mahana tā tātou haere atu nei, e piʻi ʻoutou i te tahi mau tino pāpū nō te fenua nei, nō te haere mai tauturu ia ʻoutou nō te ʻāpeʻe maitaʻiraʻa i tō tātou mau taʻata maʻi. ʻĒ, nō te mea, e parau noa tātou ē, eʻita paha ia tōʻu ʻutuāfare e roʻohia i terā fifi. Nō te mea, teie nei fifi, mea tauihaʻa roa, mea tauihaʻa. ʻIa roʻohia te hōʻē ʻutuāfare i teie nei fifi, ʻehuehu roa te oraraʻa. Nō reira, e tītau mātou te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi Tahiti hoʻi ra, e tītau mātou e haere mai, haere mai tauturu ia mātou, haere mai nō tātou teie nei mau maʻi, nō tātou teie nei mau tamariʻi, nō teie nei mau metua, ʻia parauhia tātou taʻata Tahiti e rima tau here tōna. Māuruuru maitaʻi, Leila, nō teie mau manaʻo tō ʻoe. Teie nei, tāmata tāua, e hoʻi mai tāua i niʻa i te parau nō te hōʻē taʻata, hinaʻaro e faʻaō mai i roto i teie tāʻatiraʻa. E aha te mau parau e anihia ana nō te faʻaō mai? Tōna noa tino, tōna iʻoa e tōna paeraʻa, e tāna nūmera niuniu, nehenehe atoʻa tāna e hōroʻa mai, tītauhia e 1000 tārā, tēnā, hōʻē matahiti, nā niʻa i te hōʻē taʻata hōʻē. Mai te peu e hinaʻaro ʻōna e hōroʻa mai, ʻa hemo noa atu tēnā tino moni, e te mea maitaʻi roa atu ia. I faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tō tātou hoʻi ra huiraʻatira, nō te mea mai tā ʻoe hoʻi faʻahiti ihora, e toru noa ʻāvaʻe teie nei te tāʻatiraʻa. Te hōroʻaraʻa i te tahi parau piʻiraʻa i tō tāua huiraʻatira, hinaʻaro nei ʻia tauturuhia, ʻia haʻafātata mai pihaʻi iho ʻoutou, te pū e te reira ʻoutou te ʻohiparaʻa nehenehe e haʻapāpū mai reira, haʻapāpū mai nō tō tāua huiraʻatira. Tē vai ra te hōʻē pū e matara ʻōna i te mahana piti e te mahana maha, mai te hora 1 i te avatea, e tae noa atu i te hora 3. Nā Belinda tēnā pū e haʻapaʻo mai rāua Tuteariʻi, i roto i nā mahana e piti. Te nūmera niuniu a Belinda 89, e 89, 75, 55, e 60. I Moʻorea. I Moʻorea, tē vai atoʻa ra hōʻē pū i te fare maʻi ia nō Moʻorea. E 87, 70, 29, e 99. I niʻa i te fenua Bora Bora. Tē vai ra te fenua Bora Bora, nā Silvana Estol tēnā e haʻapaʻo mai i niʻa i te fenua Bora Bora. E 87, 20, 39, e 40. E tē vai atoʻa ra te Facebook a te tāʻatiraʻa. Facebook Te Rima o te Here, te taʻata noa atu e hinaʻaro e haere e ʻimi te tahi mau parau ʻāpī, e nehenehe ʻoutou. ʻAore rā, tē vai ra te tahi mau fētiʻi, ʻaita i teie nei tā rātou, ʻaita rātou i roto i te mau niuniu ʻāfaʻifaʻi, e nehenehe rātou e ʻite te tahi mau hōhoʻa i niʻa iho i tēnā faʻanahoraʻa. Tē vai atoʻa ra hōʻē faʻanahoraʻa tā mātou i Moʻorea i te 29 i te 30 nō Māti. Te parau ia nō te parau nō te hororaʻa, marathon, e nā Moʻorea Events tēnā e haʻapaʻo mai. ʻUa tuʻu atu rātou i roto i teie nei tāʻatiraʻa tā rātou, te parau ia nō te parau nō te arataʻiraʻa i te mau maʻi. I teie matahiti, i teie nei ʻāvaʻe Māti, ʻo mātou ia te tanohia i roto i terā faʻanahoraʻa. E tē vai ra ia hōʻē pae tino moni nō te parau nō te hoʻohoʻoraʻa māʻa, ʻo tē hōroʻahia mai i roto i te tāʻatiraʻa nō Te Rima o te Here. Maoti noa atu tēnā, tītau nei mātou, mai te peu e haere ʻoutou i Moʻorea nō te parau nō te hororaʻa, haere mai, nō te mea, mea rahi te mau taʻata taurumi atoʻa i terā mahana, mai iā Māmā Tetu hoʻi ia. E haere mai ʻōna e tauturu atoʻa ia mātou, i roto i te parau nō te arataʻiraʻa i te mau maʻi i niʻa i te fenua Moʻorea. Māuruuru maitaʻi Leila nō te mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe. Tāʻatiraʻa teie, nehenehe, i te mau taime i mua nei, pūai roa atu tāna mau ʻohipa, tāna mau ʻōpuaraʻa. ʻUa manaʻo ʻoutou te tahi taime, haʻafātata pihaʻi iho i tō tātou faʻatereraʻa fenua, nō te fāfāraʻa, te tahi mau tauturu, ʻia fānaʻo te tāʻatiraʻa, nō tō tātou mau pāpā e mau māmā. ʻUa faʻaineine tō mātou te tahi mau rata, e faʻatae atu i te tahi mau piha nō te mau faʻatere hau. E ʻua fārerei mātou hōʻē faʻatere hau, te faʻatere hau ia nō te pae nō te mau vahine. ʻO tē tauturu mai tāpiri mai ia mātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Tē tūʻati mai ra, haere marū noa, tē tūʻati mai ra, e tē vai faʻahou ra te tahi mau faʻatere hau tā mātou e faʻaineine nei i te fārerei. Maoti e toru noa ʻāvaʻe tō te tāʻatiraʻa, mea toitoi roa teie nei mau mero i roto i te tāʻatiraʻa nō Te Rima o te Here i Tahiti nei, e i Moʻorea, e i Bora Bora. Te parau tāʻu e nehenehe e hōroʻa nō teie nei mau mero, māuruuru. Nō te mea, hōʻē teie taime tā rātou hōroʻa, mea hōroʻa noa teie nei mau taime tō rātou, faʻaruʻe tō rātou mau ʻutuāfare, tāpapa mai tā mātou mau pū faʻanahoraʻa, tā mātou nei mau ʻāpoʻoraʻa, e mai iāʻu nei nā te fenua Moʻorea mai haere mai i Tahiti nei, e ʻaita mātou e tītau hōʻē noa aʻe tōtā. E ʻua haere mātou nō te mau taʻata Tahiti, e nō tātou, nō te mea, mai tāʻu i parau ihora ʻāraʻuaʻe ra, e mea teie e faʻaʻohu noa i te mau ʻutuāfare, e ʻia roʻo anaʻe tātou i tēnā fifi mai te iha. I teie taime tā tātou e paraparau nei, tē ora nei ʻo Hereata Tauti i te fenua Farāni, nō te haereraʻa fafā te tahi mau fare maʻi e vai ra i reira. E, nō te mea, ʻua haere teie nei tamahine i te fenua Farāni nō te haere i tāna haʻapiʻiraʻa, e i te hopeʻaraʻa o tāna tau haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻōtepuhia mai ʻōna i roto i te hōʻē fare rahi roa, ʻo Veritas, e ʻua vaiiho ʻōna i tāna ʻohipa i te matahiti maʻiri aʻe nei ra nō te faʻanahoraʻa i te parau nō te rima o te here i te fenua Farāni, nō te ʻiteraʻa ʻōna ē, te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita e tano. ʻAita e tano. Nō te mea, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, mai te huru, tē vai ra te tahi mau pereʻoʻo, e haere e tiʻi i terā mau maʻi, ʻia faʻahoro anaʻe ia ʻoe i roto i tō ʻoe fare pūhaparaʻa, ʻua oti tā rātou tuhaʻa, faʻaea noa i te pae purōmu, e oti vaiiho atu ia ʻoutou e haere atu i roto i te fare taʻotoraʻa. A muri mai, nā mātou ia, i teie mahana. Nā mātou ia, nā Hereata ia haʻapaʻo tēnā vāhi, muri mai, nō te arataʻiraʻa, ʻāfaʻi te tautai, e haere i ʻō, e haere i ʻō. Mea rahi te mau vāhi tāna i haere, e nō reira, te hōʻē, hinaʻaro mātou ē, ʻia ʻite mai te fenua, i teie nei faʻanahoraʻa, i te oraraʻa o teie nei tamahine i te fenua Farāni, ʻaita ʻōna taiʻo tāna tōtā. Nō te aha, nō te mea, ʻua ʻite ʻōna ē, e tamahine Tahiti ʻōna, e mau taʻata Tahiti tē haere mai nei i Farāni, ʻaita hōʻē tōtā. E ʻua hōroʻa ʻōna i tāna tino moni, tāna tino moni. Hōroʻa ʻōna nō teie nei mau maʻi. Nō reira, māuruuru maitaʻi teie nei tamahine tā mātou. Māuruuru maitaʻi Leila nō te mau manaʻo atoʻa, e māuruuru atoʻa teie tamahine tā tātou e ora nei i te fenua Farāni, ia Hereata, te pūpūraʻa tōna taime, nō te tere maitaʻiraʻa, teie ʻōpuaraʻa, teie faʻanahoraʻa i te fenua Farāni. Faʻaineine maitaʻi, te taime reva e tō tātou mau metua tāne, metua vahine i te fare maʻi, ʻua nahonaho maitaʻi, ā. Leila, tē piri atu ra tāua i te hopeʻaraʻa nō tā tāua faʻanahoraʻa, tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo tā ʻoe hinaʻaro nei nō te pūʻohuraʻa? Mai te peu hinaʻaro noa atu ʻoutou ʻāfaʻi mai te tahi mau ʻahu māhanahana, e moʻe ia ʻoutou, tē vai ra te hōʻē pū, tē vai ra te mau niuniu, ʻo tē hōroʻahia atu, te pū hoʻi ia ʻo tē faʻanahohia mai nā te fare Atevinite nō mātou i Fautaua, e ʻāfaʻi noa atu i ʻō, e oti mai te peu ē ʻaita, ala, mai te peu ē, tē vai ra te tahi mau piha tā ʻoutou, ʻaita ʻoutou hinaʻaro ra. Tē tītau nei mātou ē, mai te peu tē vai ra terā piha, mea rahi tā mātou mau ʻahu. E hinaʻaro haʻamāuruuru atoʻa ia Félicité, nō Punaʻauia nei, māmā teie ʻo faʻaruʻe mai tāna tāne, e ʻo faʻaō atoʻa mai i roto ia mātou ia Te Rima o te Here, mea mātau roa hia teie nei māmā i roto i te fare ʻoire nō Punaʻauia. E nā Félicité haʻapaʻo tā mātou mau ʻahu i teie mahana, faʻanaho roa mai ʻōna hōʻē piha, nō terā noa mau ʻahu māhanahana. Terā, māuruuru maitaʻi i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei, faʻaitoito mai ia mātou, e tītau atoʻa mātou ia ʻoutou e haere mai tauturu ia mātou nei. Terā, māuruuru. Māuruuru maitaʻi Leila, māuruuru nō te mau manaʻo tō ʻoe, māuruuru te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie mahana, i roto i tā tātou pū rātio nō Hiti FM. Māuruuru nō te mau ʻōpuaraʻa nehenehe roa, nō tātou, tō tātou nūnaʻa, nō te aupururaʻa ia rātou, te taime rātou e reva i te fenua Farāni, ʻaore rā te fenua o te Aroa, nō te fārereiraʻa i te mau taote, rapaʻauraʻa tō rātou mau maʻi, tō tātou mau maʻi, ē. E, māuruuru maitaʻi. Nō reira, tātou huiraʻatira, tātou e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa. Tātou tē vai nei tō tātou māfatu, e tō tātou rima mahora nō te tautururaʻa i te tāʻatiraʻa. Tei iho ā te mau haʻamāramarama tei hōroʻahia atu e Leila i mua ia tātou i rau aʻe nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa nō tātou. Haʻamāuruuru atoʻa tō tātou mau ʻāpiti nō te rātio, maoti rā ia 100% LED. Nō reira, māuruuru maitaʻi, ʻia maitaʻi i te roaraʻa nō teie mahana. Fārerei ā tātou. i te mau taime i mua nei.